Ona lamo te pesawat dek lamo bakal lamuan. Oh sampai lainnya ke Jakarta, dari Jakarta ke Bali. Oh dari Jakarta ke Bali sadanginya. Kayu melang mendangalai anak kotor. Oh daunnya jatuh lalu sana di kabel oh daunnya jatuh larang rantau di kabel kau tadilah kaset sayang olah nomor lati goe okinilah kamasuk gajai okano la ampe ho japui larang rantau olah japui tabau
sedang di jalan badan mantap menuju daerah Payoku. Ondak lamo inyo sedang di jalan inyo tadi yo joto jo supirnyo. Oh indak di jalan di Palamo masuk wilayah Payokumbu na Oh masuk wilayah Payokumbu sedang inyo di jalan juo. Ndak lama kita bilangkan sampai ke rumah mandekan wong. Baranti oto di laman rumah. Oh turun si mantap jo supirnya tuan. Oh turun si mantap jo supirnya de alat turun kaduonyo tiba di labu rumah mande. Oh baca assalamualaikum menjawe mande jo bapa Waalaikumsalam kato mande na bapa co itu juo alala nampak badan mantap manangi bapak jo mangande tuan. Oh manangi nyoa bapak jo mande onde nak kandung mantap na lai balik juo ke kampung tekana mande jo bapak. Oh mencalik mande lah manangi nyo ambil tangan mande jo bapak. Oh mande serato bapak maafkan diri ambo maafkan mantap mande anak mande. Oh memang lama ambo babalik kini ala pulang ke kampung. Oh mantap jan mande dibari doso tuan. Oh mantap jan mande dibari doso ampuni badan diri ambo ba itu kato inyo. Oh ndak perlu dibilang lamu laba tangisan jo mande nyo labi tangisan bagala ate rumah tuan. Oh bagala ate rumah dapet kabaken kamari tasabui jauh jo ampie si mantap babalik kayo tuan. Oh si mantap nyoa babalik kayo lati bodoh sana jauh jo ampie nanampie bertambah dake nan jauh bertambah ampie. Oh di sinan sana ngati mantap nanda tahu lah jadi tahu di kawan jo indahnya tuan. Oh alas sehari mantap di rumah abi hari baganti hari. Nyo bangun rumah mande sekalian de ala rumah babangun sudah terbuka rumah mande sudah babangun. Bakato mantap ke supirnyo babalik lah dia dulu ke daerah Pulau Bali datang hari dia. Oh ke Pulau Batam
taruinyo ke Pulau Batam itu bana ketoinyo mandanga ketoco itu sanang bana di dalam hati menyabui kepe ke Batam dan kawan tahu sekali dan supirnya lah jale babalik supir ke Batam tumpak di badan diri mantap naninyo tarui ke Padang seto tibo di kota Padang nyo ambil tiket ke Batam tarui ke Batam badan mantap mai. Tarui ke Batam badan mantap satu ala tiketnya dape tibo wakatu yo jangkonyo tarui lanaya ate pesan dari bandara kota Padang menuju daerah Batam ati di malo nak ke mamang jo anak jauh tampe diam sadang di hatinya pesawat juo ndak kalamo banate pesawat tibo wakatu yo jangkonyo setelah sampai ke bandara Batam lah turun badan diri mantap setelah turun dari pesawat dicari tumpangan sekali mencari badan anaknya mungkinlah gadang badan Siska mungkinlah gadangnya badan Siska itu kato hatinya nak lamuinyo hati kendaraan mencari kendaraan tompangan sedang di hati kendaraan yu ndak paralu dibilang lamu tibo ditampe nanyo tuju sampai nanyo tuju lah turun di hati kendaraan ongkosnya sudah babaye satu selesai ongkos babaye na mantap ala bajalan nyo tibo di labu pintu satu tibo di labu rumah baco assalamualaikum menjawe orang nambah tigo nancie mantan dari mantap nancie anak badan mantap nancie suami tumarang manunggu alanyo jawe jo alaikumsalam lah nampak si mantap tibo malah nampak si mantap tibo satu jale si mantap datang naiklah bangkat rumah satu lah naiknya hati rumah duduk mau tanam batigo anak bapa lu jo apa nyoyo lah badan Siskata
badan Siska tadi batangi-tangisan jawabannya. Ondak guna dibilang lamo bananyo ambil nombor handphonana. Osamo menyimpan nomor handphone bakato badan diri mantap onde nak kandung Siskana kalau masalah biaya bersikolah. Oh sampai di sekolah Siska itu tuh tanggung jawab apa nak itu tuh tangguang nak jawab apa ba itu kato badan inyo ndak guno to bilang lamo. Oh tumpak di badan inyo tadi panek mau tak mau ta onde nak kandung Siskana apa barangke nak nyolai menuju daerah Pulau Bali tuan. Oh menuju daerah Pulau Bali mandanga kato badan apa elo-elo papa barangke. Olanyo tinggan balanjo anak barangke inyo dari sinanyo ambil tompangan sekali. Mau tantu menuju si bandara ala dapet tompangan ke bandara ala barangke badan mantap tuan. Onyo ambil tiket sekali sampai lainnya ke bandara. Tiket diambil tentu ke Bali. Oh dapat tiket waktu barangke. Oh menunggu waktu saja tiba waktu ke barangke dari Pulau Batam la Bali nangkanyo jajang tentu transit di Jakarta baik tujuan biasa. Oh ala naik ate pesawat barangke pesawat tadi letabang pesawat kau daru itu kalau olah kok di lapandang pesawat dek lamo bakal lamuan. Oh sampai lainnya ke Jakarta dari Jakarta ke Bali. Oh dari Jakarta ke Bali sadanginyo ate pesawat. Oh indah to bilang lamo bana tibo waktu yo jangkonyo la tibo di bandara Bali tiba di bandara Bali
setelah turun nate pesawat keluar dari bandara, setelah sampainya di luar dicari tompangan sekali taruh ke warung nasinya itu mantap olah saku latiko itu mantapnya sekutiko nak guna terbilang-bilang lama. Seto tiba di warung nasi sehari jo 2 hari cukup di hari nak ketiga lah mulai manggale balik tuane. Mulai manggale balik sedang manggale rupo itu rasaki bertambah namu pencarian bertambah indah dibilang lama-lama orang belanja bertambah rami. Abi hari baganti hari, abi hari baganti pakan, abi pakan baganti bulan, abi bulan baganti tahun usaha tambah bakang bang mau sao dan tambah berkembang indah tu bilang-bilang lama sedangnya lancar bau sao naninyo badan si mantap ndak pandai bajiwa sombong ndak pandai bati tingginyo pengasih kana banse inyo penyayang kana buru inyo paibo kana ninda ba itu mantap sakutiko mako lapau nyoba tambah rami dari cie lapau ladu ba itu bana badaninyo langganan bertambah banyak orang balanyo bertambah-tambah cuy itu badannya mantap tadi sedang usaha rancak cuy itu ma'aluninyo sedang rupo itu adolah orang kampungnya juo lainnya laki bertetangga siako namo namu dotu banamo si upiek dengesi Mabanamonyo si upiek desi bertanyo badan nawan lana mudo tuon dedek kandung desi dia kok kajo ambo dia kabatanyo bukan ambo sagan manarimo ambo ala baranak cie anak di dalam basikola inyotu para lubiaya lain dak berang desi besu cuy itu kato badan mantap kabake badan desi tangadi tuane onde abang dengan bana mangait tu lobang
abang nambah pikiran anak cie umpamo indah anak dua umpamo satu ko anak sedang sekolah bara biaya kabagian nambu indah kawatanyo bara biaya bangka bang kirim nandesinda kakak bengerang abang memandang kato dari desi ko itu dia memang lajale di badan desi naliku-liku badan abang perjalanan idui abang mansodo lu ambo kuala bekas 87 ambo kola bekas gilo karatu kuning dia masih ado lain ndak malu badan desi dia kan wangi kato sampai desi manjawe onde abang dangakan bana kok kagilo bang gilo la mola kok pasir la mola 87 la mola nanambo indah kamaila saki abang desi maurus ba itu kato badan desi kabake badan diri Oba itu kata badan mantap kata sampai serupo itu ko iyo dia sabantu itu bajanji sebulan kini bajanji abang jodesi Omandanga kata dari mantap ko iyo bang janji sebulan namu tunggu janji badan abang Awak nanti janji badan abang coy itu kata badan inyo abi hari sari itu oh abi harinyo baganti hari abi hari baganti pakan nabi pakan baganti bulan tibo di bulan perjanjian tibola janji josi desi pae Oti bola janji josi desi oh janji ala sampai nikah lah orang nambah duo antaro desi josi mantap ijab jatuh kabuanyo jawe selesai kabuah bajawe selamat pengantin baru mua panjang rasaki murah panyaki jauhan ala cuawa jo tabiang lah kalian kaduonyo jana donda tangka bagadu sayo sakato lanan badu ba itu kato orang nambahnya
de inyo salah senika nambahnya babalik pulang tinggal desi josi mantap. Oh tinggal desinyo aja si mantap sadangnya sabantu itu bagalak-galak nambah duo oh bagalak-galaknya nambah duo basanang-sanang kaduonyo. Oh sadang inyo bagalak-galak sadang bagalak-galak juo. Oh abi hari baganti hari abi harinya baganti pakan sapakan joduo pakan nabi pakan baganti bulan nabi bulan baganti tahun ala setahun sudah nikah Tuhan. Oh ala setahunnya sudah nikah lai secocok kaduonyo ndak ada tangka batangka ndak ada tangka bagadu manando anelo badan si desi. Oh talambe mengirim piti talambe kau untuk anak si desi pulau mandagaan ba itu elok badan desi. Oh di sini ninyo mencali, di sini ninyo badan mantap, bertambah sayang kasih dengesi Tuhan. Oh bertambah sayangnya kasih desi nandesi kalau kita lihat ndak pandai bajiwa sombong ke kawan-kawan badan mantap. Pokok ado membau kawan ke rumah inyo tu sangat elok bana kurang rokok babak liana rokok nak makan bagi makan ba itu elok pai badan desi Tuhan. Oba itu eloknya badan desi kabaken kamari letadang ayo elok bini mantap nang kini nyo indah takut tamakan mulut mani kucing dan murah mengecek nak pandai sombong mengecek nak tahu tinggi mengecek balunak-lunak Tuhan. Pelanggan bertambah banyak ba itu kalau kita lihat sadang cuy itu di Pulau Bali nyo sadang bersanang-sanang sayo sekato kaduonyo antara desi josi mantap lasanang murang maei olanan baladu. Dapat kabar jauh hampir tersabuikan kamari yo di daerah Pulau Bali
Kok ingin nak makan lama elok kabalenong lapan tujuan. Oh elok kabalenong lapan tujuan dok samang nyolai urang awak ba itu kata dirinya pak onduk samangnya sangat elok bana ko ado awak ndak bapiti ndak dibayi ndak masalah asado menawa kejujuran. Coba itu bana katona banyak dapet kabaken kamari bininya sangat elok bana bini balenong yo si mantap itu si Desi nduk samangnya tuan. Oh manandoannya si mantap elok. Kok ada orang kampung awak dalam daerah Pulau Bali. Kok ada dalam telantar atonyo sadang pengangguran. Oh kalau ingin pulang ke kampungnya bantu capek di si mantap nduk samang balenong 87 tuan. Onduk samang balenong 87 obat sanang kaduonyo la suksesinyo nambah 2 na mantap coy itu pulo obininyo dapet saula pulo lain dak pandai mengecek kasar. Olai mangecek baluna-luna akato mantap lai baturuti olai nyokang ato baik kumuti tuan. Omanandoan ninyola sanang rumah lawat toko ala oto baru la 20 piti di bank banyak tersimpan. O mangece dak pandai sombong inyo tu babu dielo inyo pai bola dusana ola kanan laban sadang coy itu kita bilang oto japui mande di kampung mande nanti nggak di payoku. Mande sadang di payokum buah indah disiko kita bilang ona mande ndak susah lain nak piti letibo piti kok rumah lah sudah di balenong iyo di badan buyong mantap pak di badan buyong mantap ba itu bana bapak jo mande lain dak talantar bapak jo mande ola ikan da indah batagu anak ketujuh
di balian anan tadaga pakiriman datang coy itu mande pai badan mantap tuan oba itu mande badan inyo sadang coy itu totingan kita japui mantap babali duo jodesi bininyo sadang nyo ado badik kadai nasi barulang juo kekadainan duo buah kadang-kadang lape kekadai satu kadang-kadang kekadai duo ba itu inyo nambah duo sayo sakato kaduonyo onana lai mana lepon juo mana lepon kabake mantap kadang-kadang kabini mantap nan saran dari badan mantap iyolah dari apa siska tadi saran dia apa na indah banyak sekolah jangan main-main kama sekolah di sarangan na kama sekolah nak disaran dak kabataga kanda anak apa akatuju di balian pokok sekolah tarui coy itu kato badan mantap mendanga kato rupo itu sanang anak indak tabado sanang mendanga kato apa sarato jo ibu barunyo anak sayang kabake mantap tuan anak sayang kabake mantap anak jo kasih kamandenyo ndak guno to bilang lamo bana anak di dalam basikola biaya dari badan mantap duo jodesi mae ola bini si mantap sadang inyo basanang namadu ora saki batambah barang makan batambah rami kok kadainya buka siang malam ba itu bana badan mantap oh tapi kau untuk kama masak ndak barali pada tangan mantap indah ada tangan dia lihat tuanai ado masakan doa dialienyo tetap si mantap tukang masak walaupun di kadai balenong na 87 walaupun nan cie lain nama masak si mantap juo oba itu kalau kok dilihat indak guno dietong lamo tatabuken kamari makannya sangat lama bana di lapau nasi balenong 87 tuan
Odilapau nasi balenong 87 si mantap namun samangnya iyo lah urang awak payo kumbue. Hondak para lulo dibilang lamun ndak guno to etong lamun kawan bertambah banyak di malu kawan nak banyak. Hawa alasan nang co itu ko ado beko kumpul kabak kumpul persatuan kita Minang walaupun IKM Pulau Bali lai tasabui badan mantap tuan. Olai tasabui badan mantap itu bana badan ninyo abiari baganti hari urang lasanang kaduonyo kona piti ado bapiti kok rumah do barumah indak nanado bakakurangan itu badan buyong mantap. Jobini sayo sekato ndak ado bagadu-gadu indak mancung bola dusana hobat tangka latangka hari satunya gerobak jatuh rami pagolek tentang pelobanda jobini lamo mantap acok bagadu jona baru serius bana tuanei. Kok di dalam rimbo jatuh daunnya tapi sawah dek yona barunya sayo sekato rasa mantap. Tambah letau sabutannya orang Lusana awak nanado merantau di Bali. Oh calik lah badan diri mantap duk samang balenong 87 contohnya baduo-duo iyo kaduo jo bininyo nampak seorang nampak kaduonyo kamapai ndak pernah seorang tetap baduo kamapai mai. Mata tak baduonyo kamapai ba itu kalau kok dilie antara mantap josi desi de inyo la sayo akan dak laka di Bali rasaki bertambah namu pencarian bertambah naik yo to ala rumah pun ala kadai nasinya 20 ba itu badan buyong mantap iyolah mantap josi desi yo tuane yo akan daknyo desi
sila di balian di si mantap mababalian sagalo ado babali ringgi jo rupiah mabadoro galang di langan mahampi ringgi di dado bakile cincin di jari bamain subang di talingo indak nambataga cie juo iyo kana badan si denge si indak to bilang do bilang lamo agak sajo di badan mantap onde diekan wong desi dia ko ado urang bakana ko ado kawan maminta jan diawa bainaan ko ado kana dia diekan wong katonyo dari suami sanang bana di dalam hati sajuk di dalam kiro-kiro sunyi di dalam pemikiran onde abang dengan bana nang kato kamu paci are umanat mupaci tagu nang kato abang dak kalupo ba itu kato badan desi Tuhan mako ado tamunan datang nyo sambui elok di si mantap nyo sambui elok di si desi walaupun orang jauh bana walaupun tamu dari Masajo walaupun dari Payakumbuh walaupun dari Pekanbaru walaupun dari Bukit Tinggi walaupun dari Muaro Labu walaupun datang di Pasisir leta sabui perantau Minang kalau batamu josi mantap rokok sabung kui dape juo sana sabung kuinyo ada pejuo ba itu katonyo sakutiko indak paralu dibilang lamo ndak paralu to etong lamo bana yo sadang basanang-sanang bantu itunyo ala basanang-sanang indak nang kurang cie juo yo sadolai la sadode inyo ba itu mantap yo si desi dusana mana nana batambah gadang anak tarui sekolah juo kini anak dalam kuliah biaya dari mantap juo
mantap juga ndak pernah biaya kurang baik tu mantap Joana ndak paralu to etong lamu agak saja di badan desi onde abang dengan bana lay bakaban kabake mande lay ado bakirim pulang bangai oleh ado bakirim bang abang ke kampung kalai ndak lupa badan abang magi ayah jo mande mandang kato rupo itu sanang hatinya badan mantap ode di kandung desi abang lain ndak pernah abang lupa bakirim ke mande lai tarui dia kirim kamande dia lai taru ijo itu kato inyo mandanga kato rupo itu sanang banati si desi kato desi abang lupo pulo paci umanat dari ambo jan lupo bang abang jo mande jan lupo jo anak-anak walau punawa barasaki ojo itu badannya desi tadi magi kabaka suami sanang hati badan si mantap Tuhan dek laba sanang-sanang desi jo si mantap dek ala batamu jonan sanang dek ala tercapai di mantap kanan bayi Oka toko mabali baju dapet marekan tigo itu sainggo iko kaba mantap dulu besuknya sana to sambung pulo Tuhan mandata mangko mandaki marimbun kayu dalam pala kambang labungo tentang kalu ado nak jalan ke karimbo Oma di dusana perantau Pulau Bali kalau ingin nak makan lama makan kalapau nasi balenong 87 si mantap nak ngamon buat sama ngangnya Tuhan Oma jalannya kau sangku kaki luko di kacang kaco di parantian kabadolu mua panganjang ladu sana ho di sambuang lapu